Oli, oli. El día de hoy vamos a estar haciendo un slime y yo voy a utilizar foamy moldeable. O sea, aquí tengo pegamento y todo, pero voy a utilizar foamy, o sea, no es que sea sin bórax, lo haré con bórax, pero voy a echarle pegamento para ver cómo queda. Vamos a comenzar. Bueno, yo lo haré con pegamento blanco. Puede ser cualquier pegamento, pero y también le voy a echar activador. No es que sea una receta sin activador, como lo mencioné. Ahora voy a sacar el foamy. Elegí este rojito. A ver si es que lo puedo sacar. Ok, aquí tenemos el foamy moldeable, que como ven no es como muy así como slime. Lo voy a tratar de transformar en slime. Voy a echarle cola fría. Ok, logré abrir el pegamento con agua caliente. No se podía abrir, que con la mano roja. Y es un tip. Cuando un pegamento así no se abra, porque a donde se pegan las cosas así, échenle agüita caliente. Entonces, pero también me mandé una embarrada. Rompí una taza mientras secaba esto. Ya, ahora sí, a lo que íbamos, a hacer el slime. Voy a proceder a echarle pegamento. Esto no sé si me vaya a salir, pero voy a intentarlo. Ay. Ustedes pueden elegir cualquier pegamento. Si esto no funciona, ni modo. Pero yo creo que sí va a funcionar. Por ahora voy con la mano toda rosada. Le echamos activador. Le echaré otro poquito de activador. Porque está saliendo. Le eché otro poquito de pegamento y activador y terminé con las manos así. Le eché más pegamento y un poquito más de activador y quedó bien fluffy. Y este fue el resultado. Y esta es la receta de un slime con foamy.